El teléfono vibró en la oscuridad de mi habitación como un presagio, rompiendo el silencio de la medianoche en Valencia. David, soy yo. No puedo más, tengo que verte ahora, susurró una voz ronca al otro lado de la línea, cargada de un acento andaluz que no reconocí, pero que me heló la sangre porque juraría que era la de un fantasma de mi pasado. Colgué temblando, pero el número insistió, y en ese instante supe que mi vida, tejida de mentiras en las calles empedradas del barrio del Carmen, acababa de deshilacharse para siempre. Me llamo David, tengo 28 años y vivo en una Valencia que bulle de vida diurna pero que, por las noches, se convierte en un laberinto de sombras donde los secretos se multiplican como las fallas en marzo. Mi familia, de esa vieja estirpe valenciana que aún huele a paella y a procesiones de Semana Santa, me crió en un piso alto de la Rusafa, con vistas al Turia seco que ahora es un jardín eterno. Pero ellos no saben quién soy realmente, el hijo pródigo que oculta su corazón bajo capas de sonrisas falsas y noches solitarias en bares escondidos del Rusafa, donde los hombres como yo se rozan en la penumbra sin promesas. Trabajo en una librería antigua cerca de la Plaza de la Reina, rodeado de tomos polvorientos de Cervantes y Lorca, poetas que entendían el fuego del deseo prohibido mejor que nadie. Mi vida era predecible, madrugadas fingiendo interés por las primas de mi hermana, tardes perdidas en el bullicio del mercado central, y fines de semana huyendo a la playa de la Malvarrosa para gritar al mar lo que no podía decir en casa. Aquella noche de finales de otoño, el aire de Valencia llevaba el aroma salino del Mediterráneo mezclado con el humo de las castañas asadas de los vendedores ambulantes. Había llegado a casa exhausto después de un turno largo, con las manos manchadas de tinta de un envío de libros eróticos que nadie en la librería comentaba. Me tiré en la cama sin desvestir, el colchón hundido bajo mi peso, y cerré los ojos pensando en el último ligue fugaz, un turista holandés que desapareció al amanecer sin dejar rastro, como tantos otros. Fue entonces cuando sonó el teléfono. No era un número conocido, el prefijo era de Sevilla, pero en Valencia, con su mezcla de acentos, uno aprende a no fiarse de las distancias. Respondí con voz somnolienta, esperando una equivocación. ¿Diga? La pausa al otro lado fue eterna, un silencio cargado como el preludio de una saeta en una procesión. Luego, esa voz, grave, entrecortada, como si cada palabra costara un pedazo de alma. Debe. Dios, creí que no contestarías. Soy Francisco. No sé por dónde empezar, pero... Tu hermano me debe dinero. ¿Mucho? Y si no lo pago, ellos vendrán por mí. Por favor, ayúdame. Mi corazón se detuvo. Mi hermano, Miguel, el mayor, el que se había marchado a Madrid hace años persiguiendo sueños de empresario que olían a humo desde el principio. No había noticias suyas en meses, solo rumores de deudas y malas compañías. ¿Pero quién demonios era Francisco? ¿Quién eres tú? ¿Cómo has conseguido mi número?, balbuceé, incorporándome de golpe, el sudor frío perlando mi frente. Escucha, no tengo tiempo. Estoy en un bar cerca de la Estación del Norte. Si no vienes, mañana me matan. O peor. Colgó, y el pitido del teléfono fue como un disparo en la quietud. Me quedé mirando la pantalla, el nombre Francisco grabado en mi mente como una marca a fuego. ¿Por qué yo? ¿Por qué esa voz, que en su desesperación sonaba tan vulnerable, tan humana? Valencia dormía bajo un cielo estrellado, pero yo no podía. Me vestía a toda prisa, vaqueros desgastados, una camisa blanca que olía a lavanda de mi madre, y una chaqueta de cuero que me hacía sentir un poco más valiente. Bajé las escaleras de 4 en 4, el eco de mis pasos resonando en el portal como un tambor de guerra. La ciudad de noche es otra, las luces de los faroles en el Puente de las Flores proyectan sombras alargadas, y el viento del norte trae ecos de guitarras flamencas desde algún tablao escondido. Corrí hacia la Estación del Norte, con su fachada modernista que parece un palacio de ensueños, pero que esa noche se erigía como una trampa. El bar estaba al lado, un tugurio llamado El Toro Enamorado, con neons parpadeantes y olor a tabaco rancio. Empujé la puerta, y el humo me envolvió como un sudario. Hombres de rostros curtidos jugaban al dominó en mesas pegajosas, una jukebox tocaba Volare en un look melancólico. Y allí, en una esquina, estaba él. Francisco era más alto de lo que imaginaba, con el cuerpo de un torero, hombros anchos, manos callosas que apretaban un vaso de coñac como si fuera un salvavidas. Su cabello negro caía en rizos desordenados sobre una frente surcada por arrugas prematuras, y sus ojos,
oscuros como el Guadalquivir al atardecer, me miraron con una mezcla de alivio y desconfianza. Llevaba una camisa abierta en el pecho, revelando una cadena de plata con una Virgen de la Macarena, y un tatuaje borroso en el antebrazo, una rosa espinosa. Tú debes ser David, dijo, levantándose con un movimiento fluido, pero tenso. Extendió la mano, y cuando la tomé, su piel era cálida, áspera, como la corteza de un olivo centenario. Sí, pero... ¿Qué coño pasa con mi hermano?, pregunté, sentándome frente a él, el corazón latiéndome en los oídos. Pidió otro coñac para mí, y mientras el camarero lo servía, Francisco se inclinó hacia adelante. Miguel y yo éramos socios en un negocio en Sevilla. Importación de vinos, nada ilegal al principio. Pero él se metió con gente equivocada, usureros de Triana que prestan a intereses de infierno. Me arrastró a esto, y ahora me buscan a mí también. Tu número lo tenía de un papel que dejó. Por favor, David, solo necesito 500 euros para calmarlos esta noche. Te lo devolveré, lo juro por la Virgen. Su voz se quebró en la última palabra, y vi en sus ojos no solo miedo, sino una soledad profunda, como la de un saetero que canta solo en la oscuridad. No sé por qué le creí. Tal vez porque en Valencia, donde las mentiras se tejen como encajes en las fallas, uno aprende a oler la verdad en los silencios. Tal vez porque su mirada me removió algo dentro, un anhelo que había enterrado bajo capas de vergüenza. Saqué el dinero de mi cartera, ahorros para un viaje que nunca haría, y se lo di. Toma. Pero esto no acaba aquí. Quiero saber todo. Él lo guardó con manos temblorosas, y por un instante, sus dedos rozaron los míos. Fue eléctrico, un chispazo que me dejó sin aliento. ¿Vienes conmigo? No quiero estar solo esta noche, murmuró, y en su tono había algo más que gratitud, una invitación velada, un puente sobre el abismo. Salimos del bar y caminamos por las calles empedradas del centro histórico, donde las fachadas barrocas susurran historias de amores prohibidos. Valencia se desplegaba ante nosotros como una amante caprichosa, el aroma de las naranjas amargas en el aire, el eco distante de un fado portugués desde un balcón. Francisco hablaba poco al principio, pero poco a poco se abrió como una granada madura. Era de Sevilla, huérfano desde niño, criado en los barrios gitanos donde el flamenco es religión y la supervivencia, un arte. He amado a hombres y mujeres, David. Pero siempre termino solo, porque en esta tierra, el amor es un lujo que no todos podemos pagar. Sus palabras me golpearon como una saeta, ¿acaso no era eso mi propia historia? En casa, mi madre rezaba por un yerno que trajera nietos, mi padre, con su bigote de guardia civil jubilado, me lanzaba miradas de sospecha cada vez que llegaba tarde. Llegamos a mi piso sin darnos cuenta, y subimos en el ascensor viejo que cruje como un secreto mal guardado. Dentro, el espacio se llenó de su presencia, él se sentó en el sofá, yo en la cocina preparando un café solo, fuerte como el que se bebe en las barras de la plaza de toros. No sé cómo agradecerte, dijo, y cuando me acerqué, nuestros ojos se encontraron de nuevo. El aire se espesó, cargado de jazmín del balcón y de algo más primitivo. Me senté a su lado, y él tomó mi mano. Eres diferente, David. No como los demás. Sus labios rozaron mi mejilla en un beso de gratitud que se prolongó demasiado, y de pronto, el mundo se redujo a ese sofá raído, a su aliento cálido en mi cuello. Hicimos el amor esa noche con la urgencia de quien ha rozado la muerte, cuerpos entrelazados en la penumbra, susurros en andaluz que me erizaban la piel, el sabor salado de sus lágrimas mezclándose con el mío. Fue romántico y crudo, como un duende flamenco bailado en la oscuridad. Al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas como oro líquido, me confesó, no era solo por el dinero, David. Te llamé porque soñé contigo noches antes. Como si el destino nos hubiera marcado. Reí, incrédulo, pero en el fondo sabía que era verdad. Valencia, con sus ríos secos y sus mares vivos, siempre ha sido tierra de milagros y maldiciones. Los días siguientes fueron un torbellino. Francisco se quedó en mi piso, alegando que necesitaba tiempo para arreglar lo de Miguel. Paseábamos por el jardín del Turia, donde los puentes peatonales se arquean como amantes, y comíamos paella en Tugurios de El Cabanyal, donde el arroz se tiñe de azafrán y secretos.
Él me contaba historias de Sevilla, las ferias de abril con sus lunas de sevillana, el Guadalquivir reflejando fuegos artificiales, y un amor juvenil con un gitano que terminó en tragedia, huyendo de una familia que empuñaba navajas. Yo, a mi vez, le abrí mi armadura, las noches en bares gays del Carmen, disfrazado de hétero para mi familia, el rechazo de un ex que me dejó por una mujer normal, la culpa que me roía como un ácido cada vez que mentía en las cenas familiares. Pero el idilio era frágil como una horchata en verano. Una tarde, mientras él dormía la siesta, costumbre andaluza que me encantaba, revisé su teléfono por accidente. Mensajes de una mujer llamada Carmen. Fran, ¿dónde estás? El niño te echa de menos. Vuelve, por Dios. Mi mundo se derrumbó. ¿Un hijo? ¿Una esposa? Corrí a la playa, las olas de la Malvarrosa lamiendo mis pies como acusaciones. Cuando volvió, lo enfrenté. ¿Quién es Carmen? ¿Me has usado como tapadera? Sus ojos se llenaron de lágrimas. No es lo que piensas. Estamos separados hace un año. Ella no sabe nada de mí. De esto. Me besó con desesperación, pero el daño estaba hecho. La semilla de la duda se plantó, y con ella, el primer conflicto. ¿Podía amar a un hombre con un pasado atado a cadenas invisibles? La duda creció como maleza en las huertas valencianas, enredándose en cada mirada, cada caricia. Francisco juró por la Macarena que Carmen era un capítulo cerrado. Se habían casado jóvenes, por presión familiar, en una Sevilla donde el honor pesa más que el corazón. Tuvimos a nuestro hijo, Javier, pero yo nunca la amé como hombre. Era una fachada, David. Tú eres el primero que me hace sentir vivo. Sus palabras eran miel y veneno, las creía a medias, pero el deseo era más fuerte. Seguíamos amándonos en las noches, con la ventana abierta al rumor del Turia, sus manos explorando mi cuerpo como un cartógrafo andaluz mapeando tierras vírgenes. Me enseñó a bailar sevillanas en la salita, riendo cuando pisaba sus pies, y yo le mostré los rincones ocultos de Valencia, el silencio de la catedral bajo la luna, el bullicio de las fallas prematuras en las plazas. Pero los fantasmas no descansan. Una semana después, llegó una carta, remitente de Madrid, con la letra temblorosa de Miguel. Hermano, si lees esto, significa que Francisco te encontró. No confíes en él. Me traicionó, se llevó el dinero y huyó. Es un estafador, David. Vuelve a Sevilla, dile que te lo devuelva todo. El papel se arrugó en mi puño, y cuando Francisco entró con una bolsa de naranjas del mercado central, lo enfrenté de nuevo. ¿Es verdad? Robaste a mi hermano. Su rostro palideció como la cal de las paredes del barrio del Carmen. No robé nada. Miguel perdió el dinero en apuestas. Él me culpó para salvarse. Por Dios, David, créeme. Pero la semilla había germinado, las noches se volvieron frías, nuestros cuerpos se rozaban con recelo, y el amor, ese fuego flamenco, empezó a consumirse en cenizas. Intenté verificar la verdad. Llamé a Miguel, pero su teléfono estaba desconectado, como siempre. Busqué en internet, en foros oscuros de deudas sevillanas, y encontré ecos. Un Francisco implicado en un escándalo de vinos falsos, nombres que coincidían. ¿Por qué me mientes?, le grité una noche, bajo la lluvia torrencial que azota Valencia en invierno, en la cocina donde el olor a ajo y perejil aún flotaba de la cena. Él se arrodilló, lágrimas mezclándose con el agua que goteaba de su cabello. No miento sobre nosotros. Sobre esto. Me besó los pies, un gesto humillante y tierno que me partió el alma. Lo perdoné, o quise hacerlo, pero la grieta estaba allí, profunda como el cauce del Turia. Entonces llegó el primer golpe real. Carmen apareció un atardecer, golpeando la puerta con puños furiosos. La abrí, y allí estaba, una mujer de curvas andaluzas, ojos negros como el azabache, con un niño de 5 años aferrado a su falda. Dile a tu amante que me devuelva a mi marido, escupió, la voz ronca de saetas. Francisco salió pálido, intentando calmarla. Carmen, por favor, Javier no debe ver esto. Pero el niño lloriqueaba, y ella lo señaló. Míralo. ¿Quieres que crezca sin padre por tus vicios? La palabra vicios me atravesó como una lanza. En Valencia, donde la homofobia se disfraza de tradición, esas acusaciones queman. La eché,
Pero no antes de que el niño me mirara con ojos inocentes, preguntando, ¿por qué papá besa a un señor? Esa noche, el conflicto estalló en una tormenta. Tienes que irte, le dije, la voz quebrada. Él suplicó, dame tiempo. Puedo arreglarlo. Te amo, David, como nunca amé a nadie. Pero el amor, en su crudeza, duele. Huyó al amanecer, dejando una nota, volveré por ti. No es un juego. Me quedé solo, el piso vacío como un escenario después de la obra, y Valencia me pareció una traidora. Sus naranjos burlones, sus playas indiferentes. Llamé a mi familia por primera vez en meses, fingiendo normalidad en la cena de los domingos. Pero mi madre notó algo. ¿Qué te pasa, hijo? Pareces un alma en pena. Mentí, como siempre, pero el peso me ahogaba. Pasaron semanas de agonía. Trabajaba en la librería con el alma en jirones, recomendando bodas de sangre a turistas que no entendían su tragedia. En las noches, vagaba por el Cabanyal, donde los pescadores cantan coplas al mar, buscando en cada sombra su rostro. Un día, un paquete llegó, una botella de manzanilla sevillana y una carta. He pagado a los usureros con lo último que me quedaba. Miguel era culpable, pero yo pagué por él. Carmen y yo firmamos el divorcio. Javier está con su abuela. Ahora, solo quedas tú. Perdóname. Lágrimas empañaron la tinta, y supe que era verdad. Lo llamé, y su voz al otro lado fue un bálsamo. David, estoy en la estación. ¿Vienes? Corrí de nuevo, el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Lo encontré en el andén, con una maleta raída y ojos hundidos. Nos abrazamos bajo la lluvia fina, indiferentes a las miradas. No más mentiras, susurré. Él asintió, no más. Regresamos a casa, y esa noche, el amor renació, más profundo, forjado en el fuego de la traición. Pero el destino, caprichoso como un torero, tenía más sorpresas. La familia de Francisco lo buscaba. No los usureros, sino su clan gitano, guardianes del honor en Triana. Un primo llegó a Valencia, un tipo fornido con navaja al cinto, golpeando la puerta al mediodía. Fran, sal de ahí. La familia te quiere de vuelta. Carmen llora, el niño pregunta. ¿Qué vergüenza es esta, con un maricón? Las palabras fueron puñales, y Francisco, protector, lo enfrentó, mi vida es mía. Diles que se vayan al infierno. El primo rió, cruel, veremos. Si no vuelves, le diremos a todos en Sevilla. Tu nombre en la vergüenza. Se fue, pero la amenaza quedó, un nubarrón sobre nuestro idilio. Yo, criado en la hipocresía valenciana, entendí el abismo. Mi propia familia, ¿qué pasaría si supieran? En las cenas, mi padre hablaba de valores tradicionales, mi hermana planeaba bodas hetero. La presión crecía, y Francisco lo notaba. Deberíamos huir, proponía, soñando con Barcelona o incluso Lisboa. Pero yo me resistía, esta es mi tierra. No puedo correr siempre. El conflicto interno me devoraba, amor versus tradición, deseo versus deber. Una noche, en la playa de la Malvarrosa, bajo un cielo estrellado como mantón de Manila, le confesé, tengo miedo, Fran. Miedo de perderte, de perderme. Él me tomó la cara, el amor verdadero no se pierde. Se pelea. Pero la pelea llegó pronto. Miguel reapareció, no como hermano, sino como verdugo. Llamó desde Madrid, he oído rumores. ¿Estás con ese cabrón? Él me arruinó, David. Si no lo echas, te desheredo. Mamá no lo soportaría. Colgué, furioso, pero la semilla de la duda renació. Confronté a Francisco, ¿qué más me ocultas? Él, herido, reveló todo, Miguel no solo perdió dinero. Me sedujo una vez, en Sevilla, borrachos. Fue un error, pero él lo usa para chantajearme. La traición de mi sangre me enfureció más que nada. Eres mío, no de él, grité, y nos amamos con rabia, cuerpos chocando como olas en la playa, lágrimas saladas como el mar. El alto trao estalló en las fallas de marzo, cuando Valencia arde en fuego y catarsis. La ciudad era un carnaval de pólvora y pasión, ninots gigantes quemándose en las plazas, el olor a chocolate y buñuelos en el aire.
Habíamos planeado una noche romántica en la plaza del ayuntamiento, pero el primo de Francisco irrumpió con 2 matones gitanos. «Trae al maricón», bramaron, arrastrándolo hacia un callejón oscuro. Corrí tras ellos, el corazón en la garganta, el estruendo de los petardos ahogando mis gritos. En la penumbra, lo acorralaron, puños volando, Francisco defendiéndose como un toro herido. «Déjenlo», rugí, interponiéndome, y un golpe me alcanzó la mejilla, caliente pero no sangriento, solo moretón de orgullo herido. La pelea fue verbal al final, soy gay, y lo amo. «Idos al carajo con vuestro honor falso», exclamó Francisco, con sangre en el labio, poco, solo un hilo rojo como vino tinto. Los gitanos retrocedieron, murmurando maldiciones, pero se fueron, dejando el hedor a derrota. Caímos de rodillas en el empedrado, abrazados bajo la lluvia de chispas de las fallas. «No te dejaré ir», sollocé. Él sonrió, magullado pero entero, «ni yo a ti». Aquella noche de fallas marcó el punto de inflexión, como el momento en que la falla principal se enciende y el cielo de Valencia se tiñe de oro y ceniza. Regresamos a casa caminando despacio, mi brazo alrededor de su cintura, ignorando las miradas curiosas de los falleros con sus buñuelos en mano. El moretón en mi mejilla palpitaba como un recordatorio vivo, pero el dolor era dulce, porque por primera vez había luchado por algo real. Francisco limpió su labio partido con un paño húmedo, sus ojos brillando con una mezcla de gratitud y temor. «Eres mi salvador, David». En Sevilla, nadie se habría interpuesto. Lo besé con ternura, saboreando el hierro de su sangre mezclado con el azúcar de los buñuelos que habíamos robado de un puesto. «Somos salvadores mutuos», murmuré, y en esa quietud post-caos, el amor se profundizó, volviéndose un río caudaloso como el Júcar en crecida. Pero las consecuencias no tardaron. Al día siguiente, mi familia irrumpió en el piso como una procesión de Semana Santa, mi madre con su rosario, mi padre con el bastón de paseo, y Miguel, llegado de Madrid con cara de mártir. Habían oído rumores, el primo de Francisco, ese veneno andaluz, había llamado anónimamente. «¿Qué escándalo es este?», tronó mi padre, señalando a Francisco acurrucado en el sofá. «Un hombre en tu cama. ¿Qué dirá la gente en la Rusafa?». Mi madre lloraba, el rosario entre dedos temblorosos. «Hijo, el Señor no perdona estos pecados. Piensa en tus sobrinos». Miguel, el traidor, se mantuvo en silencio, pero sus ojos decían victoria. El conflicto fue un torbellino emocional, gritos que resonaban en las paredes agrietadas, acusaciones que cortaban como vidrios rotos. «Os odio por esto», les espeté, la voz ronca de rabia contenida durante años. «He vivido mintiendo por vosotros, por esta Valencia de apariencias». «Francisco es lo mejor que me ha pasado». Él se levantó, digno como un duende. «Señores, con respeto, pero David merece ser feliz. Yo lo amo, y eso no es pecado». Mi padre lo abofeteó, no fuerte, solo un roce de orgullo herido, y el silencio que siguió fue ensordecedor. Salieron, dejando un vacío que olía a azahar marchito y a promesas rotas. Mamá se quedó un instante, tocándome la mejilla. «Hijo, el amor duele, pero el tuyo. Ruega por él». Cerró la puerta con suavidad, y supe que era un adiós parcial. La decisión difícil llegó esa misma tarde. Francisco empacó su maleta. «No puedo destruirte, David. Vuelve con ellos. Yo me iré a Sevilla, arreglaré lo de Carmen y Javier». Sus palabras fueron un puñal. «¿Arreglar qué?». «Volver a la jaula», grité, lágrimas surcando mi rostro. Él sollozó, «por el niño. Por la familia. ¿Tú entiendes eso?». No, no lo entendía. El entendimiento vino después, en la soledad del piso, cuando releí la nota de su divorcio y vi las manchas de lágrimas secas. Llamé a Carmen, sí, yo, el intruso, y hablamos 2 horas. «Él te ama de verdad», me dijo, voz cansada pero honesta. «Déjalo ser libre. Javier y yo lo superaremos». Colgué con el corazón en paz, pero el mío propio hecho trizas. El clímax inesperado estalló 2 días después, en la playa de la Malvarrosa al atardecer, ese marco que ahora evoco como el alma de nuestra historia. Francisco había tomado un tren de regreso, pero yo no podía dejarlo ir. Corrí al andén vacío, pero el convoy ya partía. Desesperado, alquilé un coche viejo en la estación y conduje como un loco por la AP7,
el Mediterráneo a mi izquierda brillando como una promesa. Lo alcancé en una gasolinera cerca de Castellón, donde paraba para echar combustible. Bajé del auto, el sol poniente tiñendo todo de rojo sangre, y lo encontré fumando un cigarro, la maleta a sus pies. «¿Qué haces aquí?», preguntó, voz quebrada. «Te sigo. Porque sin ti, Valencia es un desierto». Lo abracé allí, en medio de camiones y olores a diésel, indiferente a los camioneros que silbaban. Él se resistió un instante. «¿Tu familia?». «Que se jodan». Llamé a Miguel, le dije que es un cobarde, y que si vuelve, lo denuncio por sus deudas. «Mamá». Lloró, pero entendió un poco. El amor no se negocia. Sus labios encontraron los míos en un beso salado por el mar cercano, y en ese momento, el mundo se aquietó, solo nosotros, el horizonte infinito, las olas lejanas susurrando absolución. Regresamos a Valencia convertidos, renacidos. Francisco se instaló de nuevo, pero esta vez con verdad, le conté todo a mi familia en una cena forzada, palabras que fluyeron como vino de la tierra. Mi padre se marchó en silencio, pero mi madre se quedó, besando mi frente. «Si te hace feliz, hijo, que Dios lo bendiga». Miguel desapareció de nuevo, su traición un eco lejano. Carmen nos envió fotos de Javier sonriendo en Triana, y Francisco lloró de alivio. Meses después, en la feria de julio, bailamos sevillanas en las calles del Carmen, su mano en mi cintura, el fuego de las barracas iluminando nuestros rostros. El amor floreció no a pesar del peligro, sino gracias a él, profundo, humano, tejido con hilos de perdón y coraje. Valencia, con su alma mestiza, nos acogió de nuevo, en las paellas compartidas, en las noches de jazz en el puerto, en los besos robados bajo los naranjos. No fue un final de cuento, porque la vida no lo es, aún hay miradas torcidas en el mercado, llamadas nocturnas de remordimientos, pero es nuestro. Un amor que arrastró a dos hombres a un juego peligroso, y donde, contra todo, brotó como un olivo en tierra árida, eterno, resiliente, bendecido por el Mediterráneo. Y así, en las sombras de la ciudad de las artes, donde el futuro se dibuja en curvas imposibles, encontramos nuestra arte, la de amarnos sin cadenas, en una España que, poco a poco, aprende a bailar al ritmo de corazones libres.